إن الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Rohingya Tarensa Mojlisor báiyain, beci beci cúkuriya. Añárar báiyain di discussing gorer. Tóile híba yebbe eklasor sáñte discussing gorer diya. Mogor híbar mazé eklas nize baze gorer de héçe, héçe bútore eklas nai de híyan sabot ói zargói. Mogor íba sóiyi imandarir sáñte gorer de. Kiyólla hoi faro né? Yián aziya buzílo. Añára gulamir zindigi, añára aziya 75 bosór foijjonto gulamir training dede Bormar hókumote. Añárattún rogor icá gulami agi, gulamir sifot agi. Tóile añára onorá cékuwa gorir de, alemor cékuwa gorir, mastoror cékuwa gorir. Toi kiyólla gorir de? Iín iman dilor sáñte, ziín elóm zane híine dilor sáñte, imanor sáñte hotá hoó de no. Imanor sáñte hotá hoó de no. Imanor sáñte hotá hoito buli óro maincóttu asór ókkol goilto dilor mazé. Asór óito. Zedún gulami, gulami loiyóre, gulami ektiyar gorí, ziíne elóm foijjí añára, híin honódin azadir uzu tará hotá hoói no faribó. Añí 40 diyóre lekíyóre hoóiddi. 40 di lekí hoóiddi. Onorá dirasa gorí só, koumor bútore. Ende ekzon loi mili miliyóre héçe hotá hoói só, buzít faribá. Tóile ziín niki imandar Allaye kobul goijjé, mumin muttaki, tokwa loi soler, haram halal sine, manúic ína manúic. Aró maincór bútore goni no faribá onorá. Elómdar, elóm foriyóre gulamiyotor erada gorer de tará. Gulamiyotor erada gorer de koumore, gulamiyotor loi zai koumore bisi bisi hon, koumore duha di di hon. Torika híyan ektiyar goríbolla elómdar ókkole kucíc gorer de asé. Ke gulamir bac dán hoidde, hétolla. Ótit din foijjonto onorá añárar bútottún azadir awaz neelai no faribá, ziín mumin ókkol asé hítara neelar. Ótit din foijjonto koum ibáttun neelai no faribá, zetit din foijjonto tuáñr hók, rait faibá de. Decóitta boniyóre ziíne elóm hásil goríbo, e híntu uçíbo de azadilla hotá. Híntu uçíbo de. Iín no bonibó, iín eddúr foijjonto moot foijjonto e gulamir ziín niki elóm foijjíl, gulamir thaimor mazé iín moot foijjonto iín hótom ói zaibó furi bendila. Yián kéyal goríba. Yián yad rakíba. Añí zodi mori zai gile yián yad rakíba. Kiyá? Onorá mesal. Zodi hosara zagar mazé gas gusala laga dóile, gula dóre de hosarar bac. Hosarar bac. Zodi guor hañsar mazé zodi gula, gas gusala laga dóile, gula dóre de íba guor bac. Guor bac. Tin asór ókkol neelai no fari. Te hétolla hoiddé báiyain, e gulamir torbiya di diyóre, gulamir training di diyóre, añára gulami cíkki di. Alem, zalem, mastor, honikore hono bad di hoiddé no. Hétolla añárattún gulami hotá ókkol neele. Hotá hoité sailé ebbare sóiyi hoiddé hotá ya. Mogor añárattú gulami neele hotá. Hétolla honikore biccác gorá no zaibo, ziíne jan dibolla Allar rastat lami fare. Híinore biccác gorá foribo. Ziín iman loiyóre Allar rastar mazé jan dibolla lami fare, híte mumin. Manúic híin lagibo. Híinolla buli kucíc goró. Ar hodún, dui lombor hodún mumin kualat diya, iínore, uínore foijjonto toba goríbolla, e munafekor sáñt diyóre, híin de asé, aññí mumin, aññí mujahed, aññí fati hoódde, e beiman iínore hótom gorí fela foribo. Yián yad rakíba. Híine honodin cánti no dibo tuáñre. Híin foicá tuáñttú aijjó faiyé hodún, tuáñlla kessú hotá hoibó, utattú faiyé, utattú kessú hotá hoibó, zendilla niki añára Ruáingar bútore duwá sairgúa cenel baade, ar hodún de asé Ruáingar cenel hoi hoi hotá besar diya, e manúic híin héndilla hotá de. Hétolla Allar waste báiyain, koumore sino, insán bonibólla kucíc goró, koumore banaibólla kucíc goró. Goru moicór dóilla giyói. Foicá dekédde bana. Hána dekédde. Goru moicé zendilla bana hána deké, e hána dekédde bana. Hoto dhoilla gorí duha dibolla, hoto dhoilla gorí botfari cíkki. Iínore onorá só. Sailé ót faiba. Hétolla elómdar bútore ziín Allaré siniyóre hodún elómdar no thiya, 80 lakor bútore, e híinore izzot ehteram goró. 80 lak bútottún ziín Allar rastar mazé jan dibolla laimmé, iínore izzot ehteram goró, iínore taawun goró. Baki duha batfari gorédde, iínore zintú fai intú lati maro. Zendilla niki jamaat uggúa nilli de aziya, jamaator duara. Ze jamaat, tobligi jamaat, híbar duara tuáñra Islamor ekkán surot ziyán niki asé, cokol ziyán niki asé, híyan loiyóre honó bitta soledde, híyan loiyóre baki asé de, ar noóile etir dine goru moic boni zaito goi. Etolla báiyain, koume kibáfe dinore lot faibo, kibáfe din mozin solibo, e torika yián cíkaibolla kucíc goró, duha ar noiddo. Eriya guruf bad mazé asé, 500, 700 manúic loiyóre, kengori fotowa cíkadde bóle. Fotowa cíkadde. Dhoóñr alem óiye de. Beri cutor fuain ókkol, iíne de asé dinore hótom gorí félai de. Iín din cíkadde no. Ere Hojali Romzan óile hoó. Taráttu fen nai né, fuain suain nai né, tuáñralla mati mati roiyé. Tui kella, tui kella fotowa cíka farer? Íte musolman no, kessú no. Goru moic, nomaz no sine, uttor doin no sine, Islamor hakikot no zane, Islamor dairar bútore no, hítare kella fotowa cíkaiba? Hé? Ki goródde? Duha kiyólla dódde? Ki hótom gorí felogói. Beggúne kolma fori, hátiyar dóri, nizor dec loibolla kucíc gorógói. Tóile tuáñrare añára maniyum, ar noóile théngor tolot diyóre rigoriyum tuáñrare. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.